Jæja Ólafía, til hamingju. Desember þeim tími þú komst nú hérna fyrir tæpa ári síðan, þá varstu búin að vinna þér inn rétt á Evrópumótaröðinni. Já, desember minn tími. En svo við snúum okkur nú að þessu móti, þessu loka úrtöku móti. Byrjunin, hún lofaði nú ekki beint góðu. Já, þetta var sko... Þetta leit kannski verra út en þetta var fyrir þá sem voru heima. En í rauninni, fyrsti ringurinn minn, mér fannst ég að vera miklu, miklu betri skorið mitt. Þannig að það segir ekki allt tölunar. En þú breyttir aðeins taktikinni hérna í ringnum, var þannig? Þú varst í einhverju smá vandræðum með að lesa flatirnar? Já, eða sko, við getum keypt svona bók sem bara myndir að grínanum og segir einhver prósentirnar á öllum höllunum. Og ég var eiginlega að treysta aðeins og mikið á það í staðinn fyrir að treysta bara augunum mínu og við áttum okkur á því á svona fimmtu hólu að þetta var kannski ekki alveg fullkomna rétt alltaf þannig að það var þá sem var svona tímapunktur þar sem við greindum hvað var að og lögum það. Fór þá einhvern veginn allt í ganga því að þú spilaði næstu þrjá hringi og eftir alveg frábærlega, hvað var eitthvað sem breyttist á þessu tímabili? Sko, í rauninni var ég að spila ótrúlega vel allan tíman og ég náði bara að sýna það á skorkortinu næstu dag. Þannig að þetta stundum bara nanosentimetrar að hann fari í eða ekki. Hvað með eins og stig 1 og stig 2, hvernig þurfum við horfið svona eftir á, var þetta bara svona stöðugt á uppleið hjá þér gólfið? Eða er þessi gæði í gólfinni hafði búin að vera í svolítið tíma? Já, spilaði ótrúlega vel á fyrsta steginu og svo bara mjög stöðugt líka á öðru steginu. Var á parinu þar en undir pari á fyrsta steginu. Þannig að ég bara var mjög vel undirbúin og já. Fannst þér þú læra mikið líka í Abu Dhabi? Þú náðir náttúrulega árangur þar sem að hefur ekki þekkst og þú ert í forystu til 2 daga. Þetta var eitthvað sem að kannski þú sjálfu áttir ekki vona á, en lærðurðu mikið af þessu? Já, þetta var nýtt fyrir mig, þannig að auðvitað læri ég mikið af því og bara... Já, þetta var svolítið skrítið, svona ótrúlega mikið pressa og bara reyna að höndla hana. En núna náði ég að höndla hana, af því að bara fyrir að hafa farið í gegnum þetta einu sinni. Já, þannig að þú lærðu mikið af því, fannst mikið fyrir pressunni í Abu Dhabi eftir tóta, þannig að eftir á þá kannski fannst þér og ekki hafa verið að höndla hana rétt, fannst þú eflaust ekki undirbúin fyrir þennan árangur þar? Já, í rauninni, þetta bara eitthvað sem að það að venjast. En það nú oft talað að pressan sé mest í loka úrtöku móti, þetta sé nú svona eitt erfiðasta mót sem að kylfingar fara í gegnum. Hvernig undirbjóstu þið fyrir það svona andlega séð? Ég í rauninni reyndi bara að gera þetta eins lítið mál í hausnum á mér og hægt var af því að þetta var náttúrulega plan A að komast á LPGA og ef ég hefði ekki komast þangað þá hefði plan B verið Evrópumótaröðin sem er líka alveg mjög gott og plan C hefði verið Symmetra Tour sem er líka frábært þannig að ég reyndi bara að samfara sjálfa mig að saman hvað gerist þá verður þetta alltaf lagi og ég mun bara að gera mitt besta og vonandi bara tekst þetta. Þetta ár, þú fékkst þáttökur rétt á Evrópumótaröðinni á þessu ári og varst að spila þar og einnig í deildin fyrir neðan. Hvernig horfir þú tilbaka á frammistöðu þína og hvernig þú varst að spila golf á þessu ári? Ég búin að bæta mig ótrúlega mikið og læra ótrúlega mikið á því að vera á Evrópumótaröðinni. Því að bara þegar maður fer einu skrif ofar þá lærir maður bara ótrúlega mikið. Þannig að ég vonaði að læra ennþá meira þessu ári. Hvað hefur bætt mest í þínu leik? Ég að reyna mun stöðugri. Eins og í þessu móti, þetta voru 5 dagar og ég fekk ekki doppelbogi. Ég fekk bara birdie, pör og skalla. Og svo ég örugglega líka bara mun andlega sterkari. Og hefur pappiðin eitthvað verið að hjálpa þér í því? Já, hann kenndi mér þetta ég var yngri og Já, alltaf með einhverjar hugmyndir hvað ég get gert betur. Segðu mér aðeins meira frá því. Hann er nú sjálfur með
með svona, ja, hann leggur þennan andlega þátt svolítið fyrir sig. Já, sem dæmi get ég sagt að þegar ég var yngri, þá var hann alltaf hérna hvetja mig til þess að sjá fyrir mér að ég var Íslandsmeistari eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég átti að gera það og hverju kvöld árið fór að sofa. Og já, ég gerði það og svo eitt árið bara, já, 2011 þá sigraði ég á Suðurnesjunum og það var svolítið svona, það kom svolítið sjokk, það var svolítið sjokk. Að ég trúði ekki alveg sjálf að ég gæti það, en innra með mér trúði ég einhvern veginn. Var þá, fannst þér þetta þá eru neitt neinn rosaleg pressa núna í lokamótinu? Nei, ég var eiginlega ekkert stressuð, þetta ég veit ekki alveg hvernig ég útskýri það. Það hlýtur að vera gott, ef þú svarað svona. Já. En hvað finnst þér núna, hvað tekur við? Nú er bara komið allt annað dæmi upp sem að þú þarft að fara að eiga við, þú veist, allar að flytja út og ertu búin að ákveða eða veistu hvað þú tekur þátt í mörgum mótum? Sko, já, ég mun eyða mjög miklum tíma í Ameríku. Mamma og pabbi eiga hús í Pinehurst, þannig að ég get verið þar og svo þekki ég fólk alls staðar í Ameríku. Og það, við fengum svona lista yfir mótin í fyrra og hvað fólk í okkar stöðu fekk mörg mót, þannig að ég geti fengið kannski 16 til 20 og svo meira ef að það gengur vel í byrjun ás. Ertu til dags búin að ákveða að taka þátt í fyrsta mótinu, eru öðruft að fá að vera inni þar? Á Bahamas? Já, ég held að sé alveg mjög öruggt að ég sé þar inni. Ég mun reyndar, ég reyna að fara í kjálkaðgerð fljótlega, þannig ég vona að ég verið orðin góð fyrir það. Hefur það eitthvað verið að trufla þig? Nei, ekki bara, gólfinu? Ekki gólfinu, mér finnst bara ekkert gaman að hafa spangir. En svona gólflega séð, og nú verður að fara í alvöru deild, eins og já, flestir vita, Sérðu eitthvað fyrir þar og þurfir að laga eitthvað meira, veist, þarft að leggja meira áherslu á stuttaspili eða púttin eða er þetta bara allt í fínu máli höfður? Ég þá bara halda áfram að bæta mig örlítið í hverju púttunum og tippunum öllu bara og svo held ég sérstaklega hjá mér núna er að bæta vera aðeins mér í líkamsrækt og vera duglega að tegja því að Þetta verður svo rosalega mikið álag á næsta ári að líkaminn þarf að vera í góðu standi. Já, þú nefndir það einhverju vitali að það hefði skipti mjög miklu máli að teygja vel eftir fundinu og það var eitthvað sem þú gerðir ekki í Abu Dhabi, svo að það verið löt. Já, það er svo erfitt, ég var alltaf í lokarástímanum og við vorum á hlaupum allan daginn, þannig að, veist, ég kláraði hringin minn, við fórum á hótel, snöggasturtu, út að borða og svo ertu eiginlega bara farin að sofa og ég svona gleymd eiginlega að tegja. Þannig að maður þarf að vera agaður og gera þetta þó að það sé svona í gangi. Þannig að þetta lítur að leggjast vel í því. En hann bróðinn, nú vil ég fá hann Kylfusveini en hann kann nú eitthvað í golfið þannig að það hefur nú ekki verið mjög slæmt að hafa hann. Hann hjálpaði mér mikið. Hvað ertu búin að vera á mörgum mótum með henni núna undanfarið? Þetta er þriðja mótið. Fyrsta mótið var í Kína, svo var Abu Dhabi og svo núna í Bandaríkjunum, Qualifying 3. Fjekkum svona smá starstruck ef mér leifist að sletta í Abu Dhabi? Já, við, þetta var alveg töluverð athygli sem hún fekk þar, sko. Já. Það var hérna, við vorum að hita upp og hérna, það kom hérna fréttakona sem að vildi taka viðtal og klukkutíma fyrir ránstíma, þannig að það var... Var það að trufla þig þetta? Það var svolítið óþægilegt af því að þá gerum við svolítið eftir áætlun og svo kom fólk að byrja mig að taka myndir með sér og spurði mig hvað planið var í dag og svona öðruvísi hlutir. Varst þú ekkert stressaður í lokamótinu? Ég var bara mjög rólegur allan tíman. Ég treysti Ólafi algjörlega fyrir þessu. Það var í rauninni bara mjög einfalt hlutverk fyrir mig. Að hérna, ég er rétt í rauninni bara púterinn, kylfuna og svo hérna dræfirinn. Játnið og púttirinn og hérna, þannig var það sko. Og já, eftir því sem hann er skilst og maður alltaf sér á skóruna, þá þurftur ekkert að vera mjög mikið hjálpin að leita boltana múti í skói. Nei, ég held að ekki týndist ekki neitt bolti á hann, nei. Það var allt bara rétt út fyrir braut og bara svona, það er leitt.
Ertu búin að sækja starfhjáni núna sem kilvur sérna á LPG? Já, ég búin að senda inn umsókn en hérna, hún ekki búin að svara ennþá. Það eitt af málunum sem þú þarft að fara að hugsa. Já, það rosalega mikið sem ég þarf að finna út úr núna bara á næstu dögum. Hver kilvusetni minn og svo hvað sjúkratrygging ég á að hafa í Ameríku og alls konar svona. Ertu komin á það stig að jafnvel að einhverju kilvuframleiðundu fara að tala við og bjóða í kilvur? Einhverju svona styrtaraðilar? Já, gæti verið. Það aldrei að vita. En við sjáum hvað hvort að bróðin já, fái náð fyrir augum þeirra sem að ráða hvort hann verið kilvusetni ára næsta ári. En er hann bjartsýnn? Ég mjög bjartsýnn. Til hamingju. Við sjáum til. Til hamingju. Takk fyrir.